ki avocado enteneinega anga hakinga inkorusi bono bana baiche kunyora baichire buna ebisengi gweta ngai bachi bono antwera mberi avocado ni Mberi avocado Kirango Gento kireta tawa tanande tungira nikende gyonse riboti ngoko nande erarao Iko bono ekwanyoma otete onte bikende gyonse na itoberinga osoro kwanire tinkoiranerie tinda no goita boita taras muita beri goicho ngigu yani iko ncheno matino bono ngo osoro nchikire tinkwana kende nkireiga osoro kwa nomena to bamuri to cha gonyogerera to ranga go ikire boro bose naye kwacha kwanchegi nacha ukori osoro to njanda Egento ngene to nsora no motu Egento ngene go wana nya tete otike mukwanore mwana yata go teino takakoria matoka bune ngombe kara kugera bune ke biriti bosa Kendra go teineke aye amangana to gwetire nse na mange nande aino mwana moke Ayubu na aye na abana bake ona mwabeire muna mwabeire tinta getinche digango koroma Ayubu digango go chanda Ayubu iko bana gotoma ocha kwante bingante komo chande esenye nje squeeze nera moke koli mogo tara komo wana gotomire ocha kongeresa buna to bwenete komenya nyumba garie njuba na monyome mwensi mongambere nyumba gari tango na tema nande nchaka buya ngoko taindege ntura kintu iraneri ngende ngingo iwa abwa ngo iwa ngoko taindege ntura kintu ngambere nakire ngambere mwanyomire mwensi babere ngambere bono yomenda ngoko taindege ntura ritu iraneri Ayubu tikakuna kumuchanda tekuna kurumoro musacha tekumurwani momo remba bere nyumba kwanza mnanje na tuode chishide chinyinge oyu naye onya igisari tari kuchwata inje kuikanda mama mumori waikanda mwama komo sawa waikanda motwanga ndamwara musarage kabisa onya tari kwaigu njonya tori kuchwatu kokora gokwana onte incha lakini inje to gocha onte binga ntire gochwata Ayubu kere mochwata te kwanza na diaro muya sai no me ometio monu pabune ke chibi bone egwacha kondame Karongo kata inga kirango tabi ke ndongo kata bindu atindu bedu kwana nae mangana ande kwana bono bwango litutu elioruga ya tari mori tae kangwa ke tensana ndo kumi gato chako tumyo njeto kana Ayubu uri ko maro sime kachinja garapa ko kumi tema okone na bana se jumure babere okone tara ika chinguru mbate ngosori ngabari kiao okone ngabana se jumure babere ara ika ko ruanesi mongite tema ngara ika ko ruanesi mongite utona shit tema aye ngota inende to iraneri kentongo de reporting ko ruga statement ande tigarego ontigen chingo na chire Tigono kuchanda chando musacha tigono koroma romo musacha na ke koroma ngaki eromero ana awe ko monyene usuri ke gente orange timatre tigono ngorome guni kabisa toro me guni na borako orome gento kende yons lakini to kuta kuna koroma romo ayu egente kenene talinga nchari tinga momenye uya Ayubu nera kuminyo kama makuria yeme bobe na nchina atware kisida mpimire ngokali we bikori nyomba igonta kiren kwato mpango bokori kyo mukungu mungao nda to chagonyo utumana na Ayubu makori iga karon koriki giringo ikwanyore iga bono nkiri esengencho nayo tete kuchikuba saisi ko gari esengencho Ayubu obongiri onari ekenyoro kori esenge bono tobwa toro chikande bono kwachira kontebi mugache nyomba ayoriyo mukungwe Gasa mangana yo tinakwana igo gesare tiga kwanza ukala tora kora manya kori gesare patae ara ko mumori nere buna manyi ni wana mwajagira kwana no motu dari kwana no motu oritari mokungo kwate nyomba gari mwana ndire lieme bana mwethenga mwaikire ndakyo ayo gosoka bana to gosoka cha kwante binga tinga gwasinyuru toro chikande Ejento mine tinkeringa ki tari aya ngotetea na muruana wana mukiri nyomba ligenje yo kumusibana na ngo yo mukiri nyomba ngaki nkomo siba ngoja ngokagorenga na bogo yo kire bose nkomo ngura na matebyo rambara mangoro oira no teta bekerema ngoko mwanora nere nkwanora bose no mwana ngocha gwatyo magaso na inde na mwanora na mubeka nyomba okumeta na kwa mungura tona nembeba wa ngenda bano agere tiga ndonya kuirania mangana mange mono
aya koraiga renda Ayubu ogo na ndabere nyomba na igure abere nyomba osora asoke isiko agende achibisakane biri Ayubu abwate nyomba oza bikori kwa rwete kusino mwike ko ruseti asikwa ruseti cinda kwanje na kijiri gikaru ikinde usenga ona gwachakire kwanje naki utabere muiburi naki utaiborere naki utaiborere ndame kabisa waje ne mikeme bono kwa ile ndame kabisa kwa ile gesare mikeme kero ntarenge kenyoreke mokao hakuna kitu utangoja kwa kanyakonda oromo kira kinya atari aina ni kumanyetae ai kwanza nyorona nona tawataba ni kuone ndendo ya mesenye chokwanyira gonchaninga ori sine senye njome tori gasi sasa yo koro munu no mwana ni ntaka bana ni ntaka mwana obiare tata mwana araza ko bege ai da tingo taka mwana manyinga sine na mabe na igura yura etaka yo ruti ya mata na kwa kwenda chekire nde bichepsebu no muzikali ratemo nyore kapwa tu muntu kwenya sore ngoma tebia chako bekerera ayo iro menye kotiaga omenye oseng sawa kamiti sawa omenyo rurwe kinyore kyaranga gete kuruocha apu no mechando yane jage to komenta kan nga komenta mechando nje ai no muntu omuika ngate ne mika uza manyingo iburi naro yani family chenu chibwate wona robo ni saraste par musacha na inkyo yeto kere na chawi karansa para inkyo yeto na kere korweli boti yane na manga nao manga nao na kere korweli pot wei karuga para sasa toka bela pa na kwandeko yamena te kuoka karupara tindi korupara mukungu ina kanyora pa rara bono nonko beke maga igana abekire kambi tindi gosuka kore kyokora ai ana Ayubu na mrolera mabe kwacha kwanyoraga ya bono nkyo gonchekeri nkyo gonteberi ngende nyomba iga agotoma matengerane mwenda makore biri mumanyete Erasmus to mungo tebie kene kikero liko katerioka kore bintu bya utata bira okonya tindi korupara para bakungwa bereka Igende kango tebie kene tindi korupara myora kwaze bakomorito na no jara stio mwana bono kai yo yeto kwa banyira basina ronte be iwete to chito kana para korupara wana ko tebi ki mwana ko kwanale ngaga na ko te yarunga ini otiko to kwana nere tana ko te yaru tiko koro muzacho yo iserende tana ko te gento kiekera ya ba agonte bi to mo discipline na kitoko moitera to ko mochuriri para tindi korupara usoro ekwanyora gaiga anjaga akina maskani yago oimoko ogende bose nkorome bunana rete kanya ko gekeri kabisa nkonge chioro soro Ahora cuál mire. Ahora tú le pones más muy hermosa tú. Ini koromu karaku. Koromu karaku tindaru. Wachoro gende. Koromu tindaru. Ayo go aroma. Na mia mi Roma. Tinda gechi wo meto sorenda tongechi. Ya mera karwa. Senyo tinte tiko gechi gu. Tiganganche nende senyo chorero tingi weti kuoga. Nganche ngende. Gocho mano iba lokate ente kyo bonga ini ketangani. Okata iri karunsa. Mahali unapokanyaga ni pabaya. Toka. Okumeti. Karwa. Soro tinko bati soro. Ya mena kwanza ki. Tinko bati. Kwana ikuseke. Madamu. Wano kutara ni viveti. Ngomana kota yutara ni viveti. Nuksini. Ara kira kini. Ayo ngoja kuoga ya ni mbuate mechanda ntakire kosoro. Isha na chagua disi. Auntie. Na kuona auntie. Ninche no soro kwana. Kitare mbia muri. Mbuyandi nache nama nara veri ke kakota wakwanja kini. Sere wakata ngombe akipunjika mguu anakimbia sizini.
ngana nere nataka nkoboriga. Ranga advice. Gesare mbia nana kiga gora nero gerango gwakira iga. Ona anti natwabere tutara ba muchokoro. Achanga nyoranga ampi met. Ani igo nga nero ere intentionally. Na koni famu nganyoranga okoboko wokobe abegete oi. Ekoiri. Ona anti una kine gachinywa mechumwa manyara kurenda bono rabatanga tarange gene ngatararo gosinimbo ate future. Adi gakwana akne chinyombo chama kena mwanyo meret. Anko tanas mote bianco bono. Sawa. Gocha togende. Olinda turausikana na sobo gusibagote bono ninjere no. Enyomba nelieri mbwate. Anti nare gogo tumire namba yawe uramukwane naye bieka kando igaro gose. Semoi gwan. Sawa. Tiangu tumire wane.